Saya merah. Sarung saya juga. Saya merasa senang sekali. Rambut acak-acakan. Rambut acak-acakan. Wes, Ini saya mah ngomong sendiri, Pak. Saya mah ngomong sendiri. Saya orangnya tukang ikutan. Oh, latah ya, Pak ya. Yang mana saya didatangkan dari kota sebagai penyuluh. Sarung saya merah. Sarung saya juga. Pak, yang bener dong. Ah, jangan latah begitu. Serius dong, Pak, nggak denger nih. Ayo, siap. Saya hargai waktu dan tempatnya. Ya, Udin, Wah, apa? Udin, Udin. Aduh, Waduh. Udah, Pak, Bapak jangan ikut-ikutan. Bapak teh mesti jaga wibawa, Pak. Oh, iya. Iya. Bapak teh pan sekarang berdiri di depan umum. Iya. Eta teh kudu boga wibawa euy. Bener, Pak. Oi, alah, oi. Jadi bagi saya tidak ada kata terlambat untuk belajar. Kotor nih. Kotor bersihin. Yang mana walaupun kita sudah tua, Kuning batiknya. kuning, hijau, merah, Ya. itu untuk belajar membaca bagus sekali. Copot. Bapak, Pak, Ya, gini Pak ya, maaf Pak ya. Ini Bapak, kalau latah tuh jangan ini dong, jangan ikut-ikutan jadi penyuluh. Wibawa. Ya penyuluh yang lain nggak mau datang sih. Iya. Iya, Pak. Sudah belajar, Pak. Saya udah bisa huruf F. Ya, saya sambutan belum habis. Sambutan belum Belum, Ya, habis. Pak. Terima kasih atas perhatiannya dan salam. Kita langsung belajar daripada nggak belajar yang mana huruf. Gede sambutannya. Jadi teh Ya, oke, mulai, Pak. bingung. Kita menggunakan alat peraga daripada nggak menggunakan. Oh, jamnya yang mana mati lagi. Jamnya mati ya. Servis. Ini jam mati. Iya. Apaan sih? Mulai Pak. Kita mulai pengenalan daripada yang mana. Nyamuk. Nyamuk ini banyak. Pengenalan huruf. Huruf. Ya. Iya, Pak. Coba ini huruf apa? Mau Huruf, hujan nih, Pak. mau hujan nih, mau hujan nih. Wah, payung untung saya bawa. Apa cepet? Udah belajar ini. Oh, udah belajar. Saya tahu, Pak, eta. Apa coba? Apa? Eta huruf-huruf yang ngeledek. Lu, Weh. Weh. Ya, benar Pak. bener, Pak, bener. Pengetahuan saya itu huruf W, Pak. Weh. W apa M? Weh, make batik weh. Ini W apa M? Oh, W, Pak. ya. W apa M sih? Di Bapak gimana? Bapak gimana? Ya, yang bener dong. Tangannya gimana sih? Gimana, gimana? Tadi nebaknya apa? W, W. Salah, M. Penyuluh. Oh, penyuluh punya hak. M, jadi masih buta huruf. Ya, masih buta, saya masih buta. Ini huruf apa? Ya, begitu aja kagak. Ah, saya Pak udah 3 bulan ikut segitu. Percuma, kagak bisa. Nih, siapa apa huruf apa? Iya, aja kecil itu kan garisnya 3 gitu kan. Iya, Ya. Apa? K. Kecil. So tahu, Kenapa? Saya bungkus nih. So tahu. Salah. Ini Huruf. Yang belajar kemarin. Ini Lupa. hurufnya huruf di dalam tenggorokan Apa? namanya. Coba. Huruf E. Ah, saya mah tahu. Bener, Pak. Sekali aja jangan sampai 2 kali. Pinter lu, ih. Ya harus ada air kalau 2 kali. E. Ini E apa M? Apa W? Ini dari tadi W mulu ya. W. W, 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 bener W salah. W. Ya, ya. Nyebut E Pak, aja. sepengetahuan saya ini mah E, Pak. Ini E. E apa M? M. Penyuluh. Oh, penyuluh. Penyuluh. Lah kalau ini Ah, ya ini. Bukan huruf, ini tutup gelas. Wah, saya belum Ya. nebak. Tahu gimana sih? Ya, sekarang Ya. kita Ah, gabungkan huruf. Ngejang, S ngejang. A S A Sa, sa. sa, sa. Y A. Ya. Jadi saya. Yasa. Mana, Yasa, mana? Goblok, Coba, coba, iya coba. S A Sa. Sa. Y A. Ya. Jadinya Sapu. Saya. Sapu lagi sapu. Kumane teh ah? Aing mah teu ngarti. Bentar. Ya. S A Y A ya. Yasa. Yasa. Ah, bapak Bapak saya. Bapak yang bener dong. Eta teu kaharti Pak ejaan Sunda bae Pak Ini kunaon. harus sering-sering ini karena buta hurufnya udah parah. Bapak yang Bapak yang salah. Bapak yang nggak tahu. Penyuluh kok nggak tahu. Bapak yang nggak tahu, Mas. Lah, ngajak gendut lo. Ntar dulu, masa ini S A sa. Dibahas lagi. Salah saja, ayah sah. Apa? Betul, Pak. Betul, Pak. S asa. Oh, siapa? Ih, Bapak sih maksa. S asa. Huruf apa? Nah, saya tahu tuh. Ah, apa? Yang biasa di rumah bangku. Bangku. Loh, Itu bener. Bangku Lihat, Pak. salah eta huruf H. Bau bawang H. Iya, Pak. Hak, Pak. Bapak bener Ya, bangku bener. nih, Ini bukan H, H, bukan H. Bapak lihat dah. Sana. Lihat dah. H. Angka 4. Buta hurufnya udah parah ini. Enggak. Ntar dulu. Ini saya tahu, Pak ya. Maaf, Pak ya. Ini hak kecil, Pak. Hak kecil. H kecil eta teh. Kecil. Hak kecil bagaimana? Ini hak kecil. Saya tadi naruhnya begini. Tuh, 4. Buta huruf Pak ya saya Pak ya. Karena Hurufnya parah Pak ya. Parah udah. Iya itu budak tak Pak. tak. Ya, lanjutkan lagi. Pengenalan huruf harus rajin-rajin belajar ya. Iya. Walaupun sudah tua belajar itu penting. Iya. Penting. Apalagi nggak bisa baca. Gatel lagi nih. Jangan mundur dong. Ayo mulai lagi. Jangan mundur dong. Ini huruf Pak, Pak, Pak. Sebentar Pak, jangan mundur dong. Ngeri nih. Maju. Jangan mundur. Maju, dah. Ah, jangan keras-keras. Ayo, ayo, ayo. Bangkunya nanti Woi. patah. Enggak, pelan-pelan. Huruf apa? Ah, nggak bisa romantis penyuluh nih. Reseh, reseh. Huruf apa? Ini U. L, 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 I, I, I. L, L, I. L. L. D, D. Ah. D, geli. L. Salah. Ntar dulu L. Apa? Salah. Apa? Apa? Ini pacul nyender. Masa begini? Ini saya mau tahu ya. Saya penyuluh. Lu duduk aja duduk. Ya, saya teh buta huruf. Iya. Ah, kalau ini tahu, Pak. Nggak usah nanya dia, Pak. Saya aja, Pak. Ayo. Ah, saya teh tahu eta huruf P, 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 I, P, P, I, P. Salah. Buta hurufnya udah parah ini. Ini D. D kok D sih? D apa? Rambu lalu lintas yang ada benjolannya. Oh, rambu lalu lintas yang ada benjolannya, yang ini udah dibongkar warga. Ini Iya. apa, Pak? Buta hurufnya parah. Parah. Wah, eta Bapak yang nggak ngerti. I B U Bu. Ibu. emak. Ya. P E P R G G I. Pacul. K K K apa apa salah? Asam makan. Ntar dulu. Bapak, Bapak penyuluh jangan diejak. Bapak penyuluh. Ini ngasih tahu dia. Bapak masa I B U Bu. Ibu. Ibu. R G Bapak. Pergi. K P P sasar sasar. Asam malakata salama. Parah banget ini. Susah Bapak. Mana? Siapa yang parah? Eta mah bapak yang parah. Saya teh bisa, Pak. Saya baca karena begitu. begini nggak sanggup udah. Ya, buta Bapak huruf jangan semua. gitu. Bapak jangan pergi. mau kemana, Pak? Saya belum Saya nggak sanggup, saya belajar lagi, saya juga buta huruf sih. Wah,